Abih drai tơkua huĭ wai nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala pô drai. Sơbih-bih tơkua. Iâu laĭ tơkua anăn brei drai anuwat, brei drai ngă hơkĭ-hơkĭ kŏng đăl Allah Subhanahu wa Ta'ala pơgop đai mă pă drai tơ̆ng pih. Dan brei drai ƀĭ klă ñu pih. Klă ñu pih mơ̆ng hơkĭ-hơkĭ kŏng đăl Allah Subhanahu wa Ta'ala ham khă mă pă phŏng drai tơ̆ng pih kâo. Bĭt biă yơh Allah Subhanahu wa Ta'ala pơjing phŏng drai mă ti tơlăm dunia ni. Ha čiwĭt mơ̆ng sĭt rơhôt ƀiă drai mtai anăn. Kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala brei drai tơm hŏng brŭ să lŏ ƀơ̆ng tơ̆ng pih kâo anăn yơh. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hŏ bersabda laĭ: "من يرد الله به خيرا يصب منه." رواه البخاري. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hŏ khan mă pă phŏng drai laĭ: Hai hai yơh kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala khăn brei ñu hŏ siam mă kơ anăn. Kŏng Allah brei ñu tơm hŏng brŭ siam mă kơ anăn. Atâo Allah brei čiwĭt ñu hŏ siam anăn. Maka Allah să lŏ ƀơ̆ng ti ngŏ ñu. Brŭ să lŏ ƀơ̆ng anăn. Brŭ să lŏ ƀơ̆ng mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala anăn hŏ pơkăn ôh agang krai mơ̆ng Islam. Blŏ hŏ pơkăn ôh gai gang kŏng păn ugama Islam. Kơ bla pô anăn hŏ goh mơnuih ôh. Kăn kơ Allah plĕ bla să lŏ ƀơ̆ng. Kya kơ Allah plĕ bla să lŏ ƀơ̆ng. Nư neh gang tha Allah să lŏ ƀơ̆ng tơ̆ng pih kâo anăn yơh. Mơnơ̆ng mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala să lŏ ƀơ̆ng anăn, mơnơ̆ng mơ̆ng kru sa, Allah să lŏ ƀơ̆ng brei kru sa anăn tơm hŏng brŭ kăn tơmăn. Kăn yơh pơtơwă srai gang kơ. Mơnơ̆ng mơ̆ng kru sa, Allah brei ñu tơm hŏng brŭ guă kĕ. Să lŏ ƀơ̆ng brei ñu guă kĕ. Jŏ thŏn, rư mui, jŏ blan. Să lŏ ƀơ̆ng ñu. Mơnơ̆ng mơ̆ng kru sa, Allah să lŏ ƀơ̆ng ha gơ̆ng bloh ha gơ̆ng, ha gơ̆ng bloh ha gơ̆ng. Mơnơ̆ng mơ̆ng kru sa, Allah să lŏ ƀơ̆ng brei ñu mtai. Mta krŏm kru sa ñu mtai lĕ hiu. Să lŏ ƀơ̆ng kru sa ñu. Brei kru sa anăn mtai lĕ hiu, gang kŏng ñu pih pih gơnam kŏm ta gang. Dan mơnơ̆ng mơ̆ng kru sa anăn Allah brei ñu lĕ hiu drăp ao. Gang klĕ drăp ao ñu, gang blah drăp ao ñu. Allah să lŏ ƀơ̆ng jơnih jơnih. Să lŏ ƀơ̆ng. Mơnơ̆ng mơ̆ng mơnuih Allah gah să lŏ ƀơ̆ng ñu brei mtai tơnai tơnăm ñu kơ ƀôh gai. Rư mui tơnai tơnăm ñu hŏ phal ôh. Rư mui khăk ƀơ̆ng kŏng ñu khŏm ngă mă jŏ thŏn. Tăn krai krai nao krai brŭ să lŏ ƀơ̆ng tơ̆ng pih anăn. Tơ̆ng pih anăn sŭt tai mta kŏm ƀăng tŏ kơtŏ ñu. Kŏm ƀăng tŏ kơtŏ ñu. Ha gai kiamat, rư mui gai kŏng drai mtai nao anăn. Allah akan hĭ khan hŏng drai wơ̆. Nabi laĭ. Allah akan hĭ khan hŏng drai wơ̆ laĭ. Ngăn kâo ôh ti hŏ. Ngăn Abdullah ôh ti hŏ. Ngăn Abdul Karim. Kŏng kơ să lŏ ƀơ̆ng brei hơ lŏm thŏn anăn brei hơ guă ni, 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 ni. Đòi sa kâo khăn brei hơ ni, ni, ni. Anăn kơ Allah khan wơ̆ tơ̆ng pih hơtai mơ̆ng drai mtai. Ti dalam Al-Quran, pơđao brei drai tơ̆ng pih kâo anăn pơlô lô sabar. Brei drai anăn tơgŏm. Tơgŏm ñu khăng. Hơkĕ kĕ kŏng đăl Allah Subhanahu wa Ta'ala čăi mă ti ngŏ drai anăn. Lŏ nao, drai ti săng ka, kơjah ti ngŏ bla krai krai anăn čuai. Kơyua bla anăn, bla kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala čăi mă anăn, kơ gang pơpha ñu nao jing klâo jơnih. Ti sa ñu bla at-taqrib. Ti dua bla ta'dib. Dan ti klâo anăn yơh bla ta'dzib. Ya pơ iâu laĭ bla taqrib? Bla taqrib anăn kơ či bla kông đăl Allah Subhanahu wa Ta'ala čai nao ti ngŏ phông kông Allah năm. Allah plĕ bla nao ti ngŏ phông kông Allah năm. Allah gơ̆ năm ñu. Jing Allah plĕ bla nao brei kơ ñu tŏ hŏ răng anăn anăn kăn tai sabar. Gơ̆t tai pơčĕ gŭp ñu nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan khăn brei kăn Allah khăn maaf ampun brei kơ ñu, hapus dosa brei kơ ñu pơploh ka tŏ ti tơlăm dunia anei. Allah brei bla răng anăn. Yua kơ Allah brei bla Nabi Ayub ruă laka yŏk thŭn, laka pŏk gŭp pŏk sĕ. Allah brei bơnda rasul-rasul mơdrao mơdrao mơi ruă khăng khăng. Allah brei sahabat ruă khăng khăng. Allah brei ruă kơ pih pih khăng. Ti ta Nabi kơ teh. Yua anăn Allah plĕ bla. Bla anei arăng iâu laĭ bla taqrib. Allah, đăm ƀai Allah khăn brei ñu anăn gơ̆t tai pơčĕ gŭp nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bla ti dua arăng iâu laĭ bla ta'dib. Yua hơpă iâu laĭ bla ta'dib? Bla ta'dib anăn, anăn yơh bla kông đăl Allah Subhanahu wa Ta'ala čai mă ngai nao ti ngŏ răng kông păn ugama Islam. Răng kông iman tu tơ. Răng kông iman blŏ ñu ngă dosa hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Răng kông mukmin blŏ ñu ngă dosa lô. Allah plĕ bla brei kơ ñu rai. Tŏ phông ñu anăn thâo kơtrai mơ̆ng azab Allah, mơ̆ng pui naraka. Tŏ phông ñu thâo tơpăt laka maaf ampun hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala wơ̆, mơ̆ng brŭ čŭ čŏng dosa dosa ñu kơnlŏng mai. Sa pih hŏng khŏm prơ̆ng ngă amal ibadat nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anăn arăng iâu laĭ bla ta'dib, Allah čai mai đăm ƀai brei ñu thâo kơtrai. Lĕ Allah anăn khăn brei ñu tơpăt nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bla ti klâo anăn yơh bla ta'dzib. Allah čai nao pă ti ngŏ răng kông prŏčăng hŏng Allah. Dan răng kông păn ugama Islam blŏ ñu iman hŏng Allah ôh. Ñu ki kia kơ rưng Islam ôh, ñu iman nao pă Allah ôh. Allah plĕ bla ñu đăm ƀai ngă pap ñu, hŏ khăn brei ñu hŏ sem ôh. Blŏ bla tŏng pih anei anăn ulama laĭ. Hĕ lô ñu lĕ nao pĭ lai kông mta zina lô. Plai kông hŏ suă zakat ôh. Atâo lĕ pĭ kông pơplai slih, blŏ nao pơkriăng mta kơti, pơkriăng kă tơ, dan kơ kơ nao kai. Allah čai bla anei anăn, kơ yua khăn pơpơnasa ñu. Hŏ khăn brei ñu sem mă kơ ôh. Yua anăn lăm klâo bla anei brei hnă tơnai ih. Blŏ găl mơnuih tơm tŏng pih hai kơđeh. Tơm. Kăn ta đơ lĕ brŭ tơm drai anăn drai hŏ săng ka ôh mơ̆n. Yua anăn, hơpin laĭ Allah plĕ bla mă pă drai. Kĕ ha sa ha sa. Brei drai sabar. Tơgŏm ăt mŭt pĭ pĭ. Laĭ tŏng pih anăn kơ či ka să lŏ ƀơ̆ng mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Brŭ sabar anăn, răng pơpha ñu nao jing klâo čơnih. Ti sa, as-sabru 'alal ma'siyah. As-sabru 'alal ma'siyah. Ti dua, as-sabru 'alat ta'ati. Dan ti klâo, as-sabru 'alal musibati. Sabar, ti sa anăn yơh brei drai sabar 'anil ma'siyah. Tơgŏm ñu hŏ mơ̆ng ka dosa kông pô khă. Brei drai tơgŏm ñu hŏ pơka lai kông Allah laĭ haram, Nabi laĭ haram, drai tơgŏm mơ̆ čơnơh ñu ñu hŏ. Islam pơđao brei drai tơgŏm yua anăn. Ti nao klĕ blah drăp ao răng čui. Ti nao mơ̆n lŏ ƀai čui. Ti ƀơ̆ng riba čui. Ti ngă čui čăp ka lai kông haram haram anăn ti ngă čui. Brei drai tơgŏm ñu hŏ sabar ñu hŏ iĕ. Bơ săn či drai sabar hŏ ôh, tơgŏm hŏ ôh, gơ̆ng maksiat đưm anăn anăn. Mesti drai lĕ yơh dalam hawa nafsu. Bơ săn či lĕ dalam hawa nafsu, răng anăn kơ Răng yŏ tơmơ nŏ dlăm ahli nôka yơh. Yua anăn brei drei sabar hŏng maksiat ñu hŏ. Ti dua sabar hŏng taat. Sabar hŏng pŭ ngă ibadat nao pơ Allah Subhanahu wa Taala. Thâo, thâo mơ̆n. Pŭ hdĭp dŏ dunia anei kleh klao lŏ. Ngă pôh čkao kleh klao lŏ. Ngă ƀơ̆ng kleh klao lŏ. Ngă sơmnŏng kleh klao lŏ. Ngă anei kleh klao lŏ. Hbĭl lĕ kleh klao nŏ lŏ. Alah mtah. Thŭn trôn. Răng păng hŏ smiăng ôh, ngŏ sang lĕ gao sŭng kĭ nao ôh, ngŏ sang ngă ôkê. Lah mtah čăp đăm. Ôh tgŏm ôh, hŏ sabar ti ngŏ pŭ taat nao pơ Allah Taala ôh. As-sabru, yua anăn brei drei sabar ñu hŏ ti ngŏ pŭ taat nao pơ Allah. Tgŏm nŏ, kleh tŭ lĕ đeh, kơ jăk tơngă. Dăn ti klao, sabar musibah. Hơkĕ kŏng ba mai, atâo lĕ mai, atâo Allah čai mai. Pŭ kruh tnă kĭ kđeh. Bla kĭ kđeh. Brei drei tgŏm. Ba săn či drei hŏ pŭ mnuih tgŏm, atâo sabar dlăm tai drei. Mesti drei čôk čai dlăm dunia dăn akhirat. Insya Allah. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.